Uyabona ke namhlanje uBrown Bukhothi ndisho into yoba ubonile wafila into yoba iMadlanga Commission ayondawo yokusambatheka. Ndicela sinikezeni uCommissioner Baloyi iflowers zakhe namhlanje. Uyenzile mos le mtsambatheko beke yenza izolo uBrown Bukhothi ufikile ke namhlanje. Hayi ndiyamxelela uze nayo ngoline uCommissioner Baloyi namhlanje wayimbokodo ndambona into obuyasirepresenta ke namhlanje into yoba asinaxesha lokudlala into umuntu asukele azazofuna ukusiwestela amalanga ethetha nje into akayiva nayo into yoba ayivakali. Uze naye wathi unento ithethile apha wathi uKat Matlala waxelela into yoba waya kwa-General Nhlanhla Mkhwanazi Umhlanga Ridge wayombribe wayomfumbathisa ntoni nayo wamsela nje pasilanyana ithile ukuthi umlandele ukuya apho. Andithi wavuma wathi okay uba ngabe umuntu oyilandelayo iMadlanga Commission uzayazi into yoba umhle fika apho uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi wathi kwakhe kuse-Hillcrest yeyiphi le mzi wakhe osenithetha ngawo enithi nasa khona imali. Phofu ke kuwukuthi bekethe uBrown Bukhothi akazange nje yena ambone ncam uGeneral Mkhwanazi okanye lo mntu uKat Matlala wayeyomnika imali ngoba wathi uKat ufuna ukuya emntwini ozamsusela ingxaki zakhe. Phofu ke siyayazi sonke into yoba uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ayomntu ongasusela uKat Matlala ingxaki. Instead angamcreatela ingxaki angamenzela ingxaki ngeke amsolvele ingxaki zakhe. Kwakuthi nje uze nalo testimony izolo uBrown Bukhothi namhlanje uCommissioner Baloyi wathi masiyiqale pha ngemva phansi kobo yithethile akamyekanga wathi wena ingathi uzele apha kuMadlanga Commission ukuzodlala uzosebenzisa le platform for into obuzofuna ukuzama ukucungcolisanyana nje namagama abantu ayondawo yokwenza lonto leyo. Sithe sisajonge njalo sisahema hayibo nanku evidence uchief evidence leader naye wakamyeki naye wathi because basically I can say he was caught up lying. He was caught with his pants down. Yathi into kune affidavit yena uBrown Bukhothi ngathi akayeke wayisubmita esubmitela umuntu uthile into yoba ungumuntu osebenza esiphoyiseni nani esitsho ku-affidavit into yoba uqashwe under i-SAPS. Wathi u-evidence leader aware into yoba leyo i-perjury waqamba amanga under oath wathi wena ngumuntu wasesiphoyiseni ungaye ngumuntu wasesiphoyiseni. Basically he lied under oath and namhlanje abamcenganga abamthandisanga uthe ephuma kulaa nto yala Madlanga Commission ndisho into yoba uphume as doubt into yoba le nto bencinga ukuyenza ndinguBrown Bukhothi ingabenzayo nayo ezipalini na ngoba le ibhola bekezama ukuyikhaba hayi andiboni into obiza ezipalini. Already bazamile nje because bachilo bathi ininzi into oyithethayo siyakuva ininzi into oyithethayo uthetha sikuva singakuva ke phofu. However it does not have any tangible thing. Usixelela ngamaparebare since bebechilo izolo. Hayi namhlanje uCommissioner Baloyi hayi bafethu yazini wathinta abafazi wathinta imbokodo. Ndicela siyitshoni pha kuyo uCommissioner Baloyi. I am so proud of her. She put her foot down into yoba abazuwastela ixesha beze pha because izolo ububa bona bebehleli benze so bengiqala ukumbona uCommissioner Baloyi ahlanethi unini ndimbone phethe ipen ndabona uCommissioner Khumalo emjongile. Phofu ke enalento ethi xa kethetha uBrown Bukhothi ezathi in my world nditsho futhi ndithi avele uphile emhlabeni wakho wedwa ngoba esistory sithethayo sesomhlaba wakho wedwa. So basically nje bambeke endaweni yakhe baze naye ngoline namhlanje uphuma ingqondo imile. Sinaxesha lokudlala right now. Me to stop you because I know you've got many topics that you're discussing. I'm worried that we don't end up discussing something that I wasn't raising. I'm raising with you a very specific thing. You said yesterday, Matlala told you that he went to Umhlanga Ridge and that was General Mkhwanazi's home. Now, if you've been following the work of the commission, you would know that General Mkhwanazi testified that his home is in Hillcrest. So you'd have done a basic inquiry with Matlala. Are you sure that's his house? Because in the commission, this is what he said. You did not do that. And then you come here, you don't interrogate him, but you come here and then you put it out there that payments were made at his house or something was given to him at his house and these allegations were made at his house in Umhlanga Ridge, and there's simply no evidence from you to back up those allegations.
And these are serious, they have serious implications for people. And I think we should be concerned that you may be using this platform, at least to some extent, such as this. You're using this platform to make allegations like that, which you're not backing up. If you have a comment, you can, but I raise it as a matter of concern, listening to you on the back of this exchange with Mr. Chaskalson, that you're being challenged, that you said things that are not backed up by facts. And you have to accept there are no facts you've presented to us. Oh, okay, Commissioners, I was talking about the presentation that is in the crime intelligence. I was trying to say that. With that, I was backing up my story that former Minister Bheki Cele knew Cat before. Even his picture was there. He came and he said he did not know Cat Matlala. Was that not sufficient to show that he knew him before?